paisa usu wan sugui nai nai kha ke national party by anchalik party tamo difference tong nei wan sugui rok nai nai kha ke apti hai ke nugmani hai ango national party khainai rok ni thani ke busago thui kurui rang simin che rang choli tong na nai dokhogo bo rang busago bo rang apti hai khlai mangno saka tola khasigi tong na nai wan sugo Piaba Tiprasa rongni Anchalik Party khainai rongni thani ke Tiprasa ni thui saka tola khasikmani hai khlai nogo tamni bagai Tiprasa rongni Anchalik Party o hungka ke Tiprasa no kok samani bagai no abo opti hai engkhana hanai wan sugo Piaba National Party khainai rokno hunke tokharok se class khlaimani bagai borokni thuyo Tiprasa ni thui koroi tokharoni thui eba rang se busago thui ongoi saka tola ongmani hake nukjago Abani bagai National Party khainai tamo neta tam petwa jotono no nogo Tiprasa rok romprek soprek khlaijago sini burei rok bukha thop saphano sajagya buthar jago tokthar jago thop saphano kosto nagjagya Au Piaba tokharoni bising jephamung sang khangkhele jina bar phasi order maranai rokhne chirigmani rokle nokha jefuru Bijay Kumar Rangkhol jeni bawa thangai kok sawifro astabol marche chagli ablei chini Tiprasa rok Bijay Kumar Rangkhol no phasi maranai hne chiriglai kom hnei tawan chugdi Trinamool nobo kom hnei tawan chugdi BJP nobo Ukok belai kheno srai borok ba pahari bangali bai khlaino tongna musung naita tamni bagai borok ni nok engya ni bagai tamni bagai abo nini si nok ni bagai phiaba Tiprasa Anchalik Party khainai rok ni wansumung khe tamba abo ani si nok nini nogya pahari bangali bai hnei nung ano khikarago wasung dawoi ang nung bai tongna musungya nung ani nogo tongkhangke ani bihik buderanai ani busabo deranai ang to nogni ongkhora nango ang nogni ongkhor pro hungkhe tam jani ungno aboni bagui no ang nung bai ongoi tongoi mania abongkha Anchalik rokni wansumung Haidi opde haiklaino Korbuk sub division no Abhishek Debrai tam hnei Korbuk ni Premtilau phai Tiprasa rokni brainwash khalai kalang thanglangkha akogna sung nainai liane Tiprasa যারা আছে তারা কারা তারা লাল মথা যারা মার্ক্সবাদী কমিউনিস্ট পার্টি করে যারা ওই সময় সরকার থেকে লাভ করেছে জনজাতি অংশের মানুষকে শোষণ করেছে আজকের দিনে তারা তীব্রমতাতে চলে গেছে গিয়ে কিভাবে পাহাড়ি বা বাঙালি বা আমার জনজাতি অংশের মানুষ এবং সমতল অংশের মানুষের মধ্যে বিভেদ তৈরি করা যায় এই প্রচেষ্টা তারা চালিয়ে যাচ্ছে এই ধরনের কুসংস্কার থেকে আচ্ছন্ন থাকতে হবে কিছু হলেই বাঙালিরা জনজাতি অঞ্চলে প্রবেশ করতে পারবে না আর জনজাতি অঞ্চলের মানুষ শহরে যেতে পারবে না এটা কোন আইন কে আইন করেছে ত্রিপুরা রাজ্য সকলের Khapangni Tripuri tahukte bukhurak norok u mangplino nugui tamo srengmung mankha eba tamo wanchu comment khlaidi sini Tripuri khorangni comment box norok nai tongo Tripuri khorang